Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djaluna dies di novèmber aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku boso ta, rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia. Awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaluna dies di novèmber. E título ta Pesaj. Dikon ta signifikante ku Josué a skohe pa selebrá Pesaj apesar di e tarea urgente i inmenso di sakia e tera primintí? Nos ta bai lesa Josué sinku, dies, Éksodo diesdos, seis, Levítiko bintitres, sinku, Número bintiocho, diesseis, Deuteronomio diesseis, kuater i seis. E ta bisa, Miéntras ku e yunan di Israel tabata kampa na Gilgal, nan a selebrá Pasku riba e anochi di e di dieskuater dia di e luna den e sabananan di Jeriko. I warda te na e di dieskuater dia di e mes un luna. E ora ei henter e asamblea di e kongregashon di Israel mester mat'é ora nochi ta sera. Den e promé luna riba e di dieskuater dia di luna, ora solo drenta, ta e Pasku di señor. Anto riba e di dieskuater dia di e promé luna mester tene Pasku di señor. Pa shete dia zürdeg no mag wòrdu mirá den henter bo teritorio, ni nada di e karni ku bo ofresé komo sakrifisio riba e anochi di e promé dia no mag keda henter anochi te meinta. Ma na e lugá ku señor bo Dios skohe pa stablesé su nòmber, bo mester ofresé e sakrifisio di Pasku atardi, ora solo ta baha na e ora ku bo a sali for di Egipto. E di dos aktividat importante ku ta presedé e konkista ta selebrashon di e Pesach. Esaki ta tuma lugá den anochi di e di dieskuater dia di e luna, den kumplimentu kuidadoso ku e instrukshonnan duná pa Dios. E nifikashon simbóliko di e selebrashon di Pesach ta haña énfasis spesial. E suseso den Josué ta reflehá esnan di e Éksodo. Pesach ta invoká e anochi di e di dies plaga, Éksodo diesun, ora e angel di Señor a mata tur e primogénitonan na Egipto i spar e israelitanan. Loke ta sigui esaki ta e éksodo for di Egipto, e krusamentu di Laman Kòrá i e biahe atraves di e desierto. E kambio históriko di e segundo generashon ta kuminsá den desierto, ta sigui ku krusamentu di Jordan, ta inkluí e sirkunsishon i selebrashon di Pesach i ta hiba na e momentu krusial ora ku ta spera otro intervenshon milagroso di Señor kontra e enemigu di Israel, e habitantenan di Kanan. Huntu ku tur e aktonan anterior, selebrashon di Pesach ta marka e komienso di un era nobo den historia di Israel. Ademas, pa medio di símbolo di e lamchi di sakrifisio, e fiesta di Pesach a mustra bèk na redenshon di e israelitanan for di sklabitut egipsio. Pero tambe el a antisipá na su kumplimentu antitipo den e Lamchi di Dios. Juan diesdos, bintiseis, trinta i seis i Promé Korintionan sinku, shete, Promé Pedro un, diesocho i diesnuebe, ku a reskatá nos for di sklabitut di piká na e Sena di Señor, promé ku ofresé su mes komo e sakrifisio final, Hesus a transformá Pesaj den un momentu di su morto, Mateo bintiseis, bintiseis i bintinuebe, Promé Korintionan diesun, bintitres i bintiseis. Sinembargo, Pesaj i e Sena di Señor ta señalá un realidat mas glorioso ainda, esun di e multitut redimí pasando den e Kanaan selestial, i Juan E reveladó ta deskribí e evento antitípiko di krusamentu. aki komo e 144.000 kanando riba e laman di kristal, e antitípiko Laman Kòrá i Riu Jordan, dilanti di e trono di Dios, Revelashon 4, 6 i 7, 9 i 10, i selebrando e Pesaj i e Sena di Señor na matrimonio di e Lamchi antitípiko, Mateo 26, 9, Revelashon 19, 9. Kon nos por, inkluso ora nos no ta selebrando Sena di Señor, tene e realidat di e krus semper nos dilanti? Amen, amen, rumannan. Danki ku bo tune ku nos por a studia esun di djaluna 10 di novèmber aki huntu. Pesaj. M'a kumpli, m'a kaba ki parti di mi. Awor te verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin un kos ta soba bo ku bo no por sali, semper m'a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui mesun sheitu di tur dia i keda di tune, pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.